Pnawn da gyfeillion. Gai yn y lle cyntaf ddiolch i Lyn am yr croeso a'r cyflwyniad caredig. Diolch am y gwahoddiad i ddod yma i nodi'r achlysur arbennig yma tri chamlwyddiant geni Howell Harris. A gai hefyd diolch i Gwenan ymlaen llaw am y gwaith cyfieithu mae hi'n wneud drostai fel petai. Fel bydd rhai o'na chi'n cofio, mi oedd 1953 yn flwyddyn nodedig. Dyma'r flwyddyn y cyrhaeddodd dringwyr gopa Everest am y tro cyntaf. Y flwyddyn y coronwyd Elizabeth yn y Frenhines yn Llundain, a'r flwyddyn ymganwyd una, ym Mangor. Dwi'n cyfeirio ati oherwydd mae yn 1953 hefyd y cyhoeddwyd nofel L.P. Hartley, The Go-Between. Nofel sy'n dechrau gyda brawddeg sydd wedi defnyddio dro ar ôl tro gan haneswyr. Mae'n frawddeg enwog. The past is a foreign country. They do things differently there. Rhywbeth fel ymweld â gwlad dramor ydy astudio bywyd Howell Harris. Wrth droedio'r llwybra yr oedd o'n ei cerdded, yn gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol, mae pethau annisgwyl yn dod i'r golwg. Rhai ohonyn nhw'n syfrdanol, rhai ohonyn nhw yn anodd i'w deall. Hyn i mi sydd yn ei wneud o yn hynod ymysg yr arweinwyr methodistaidd. Roedd hwn yn wahanol. A dyna pam yn bod ni yn gallu ddisgrifio fo fel enigma, a mi fod o fel pe bai o'n yn herio ni i geisio i ddeall. Gan yn bod ni yn ei gofio heddiw ar achlysur tri chamlwyddiant i eni, gadwch i ni'n y lle cyntaf roed amlinelliad o hanes i fywyd. O gael y ffram, mi allwn ni wedyn weithio o'i mewn a gwneud ambell i sylw amdano. Fe anwyd Howell Harris ar y 30 ar 20 o Ionawr, 1714, yn fab i Howell a Susanna Harris, a hynny yn Rhefeca yn Sir Frycheiniog. Gwell dweud yn fama nad oedd o'n un am ddathlu ben blwydd. Mi fydda wedi ystyried peth felly'n beth gwabal. Yn wir, mae'r hyn a sgrifennodd o'n i ddyddiadur yn 1741 yn nodweddiadol o'i agwedd o'n gyffredinol. Today, medda fo, I begin the 27th year of my life, out of which I've lost 21 spending it in sin. A dyna'r cwbl. Mi oedd o'n un o 3 brawd. Joseph oedd yr hynna, a mi ddoth o yn un o brif broddwyr y bathdy brenhinol yn Llundain. Thomas oedd yr ail, a mi ddysgodd o grefft teiliwr, a chasglu cyfoeth sylweddol iddo'i hun trwy ddarparu lifra ar gyfer y fyddin. Howell oedd yr ieuenga, ac wedi derbyn addysg elfennol yn lleol a mynd wedyn i ysgol Llwyn Llwyd, fe ddechreuodd i yrfa fel ysgolfeistyr yn Llangors a Llangasti. Bwriad i'r rieni oedd iddo fo gael ei ordeinio'n offeiriad yn eglwys Loegr. Ac yn eironig iawn, oni bai am y droedigaeth a gafol yn 1735, ac yn terbyn hynny'n 11 oed, na'n bosib na dyna fydda wedi digwydd. Mi ddechreuodd y droedigaeth ar Sul y Bloda 1735. Y diwrnod hwnnw, fel y gwir llawer ohonach chi, roedd Price Davies, vicar Talgarth, yn ceisio annog i blwyfolion i gyfranogi o'r cymundeb y Sul canlynol. O'i glywed, mi benderfynodd Howell i fyddhau, a dyma'r tro cyntaf iddo fo ddod at fwrdd y cymundeb. Mi arweiniodd hynny at gyfres o brofiadau oedd i ymestyn dros gyfnod o ddeufis a hanner. Ond yn bod ni'n gallu dweud i fod o wedi dod trwy fwlch yr argyhoeddiad cyn diwedd mis Mehefin, pryn y gallu dweud i fod o wedi cael unrhyw dawelwch meddwl. Enaid cythryblus oedd Harris am fisoedd lawer. A hyd yn oed wedi bethau dawelu ychydig iddo, dod o nôl i'w boeni y bydda pob math o amheuon ac ansicrwydd hyd at o leiaf 1739. Da ni'n gwybod hynny oherwydd i fod o'n ystod i droedigaeth
wedi dechrau cadw dyddiadur manwl i groniclo'i bererindod ysbrydol. Wrth reswm ynddo fo lawar o fanylion eraill am ei fywyd. Ond y bererindod fewnol oedd y peth pwysica yn ei olwg o. Mae'r dyddiaduron, fel mae Lyn eisoes wedi dweud, dyddiaduron sy'n cofnodi'r cyfnod rhwng 1735 a 1773 yma yn ddiogel yn y Llyfrgell Genedlaethol. Fe ddechreuodd Harris ar ei weithgarwch cenhadol yn union wedi'r droedigaeth. A lleol i dredeca oedd i ymdrechion yn ystod 1735 a 36 ar wahân i amball daith i fanna fel Rhydychen i'r brifysgol, i Gaerfyrddin ac Abergwili i weld yr esgob Nicholas Clagett, a Llanddowror i weld yr enwog Griffith Jones. Darllan o lyfrau defosiynol oedd o ar y dechrau. Ond wrth i amser fynd heibio ac wrth iddo yntaf ac i hyder, fe cafodd ei hun yn crwydro oddi wrth gynnwys y llyfrau ac yn graddol ddechrau pregethu. Ar yr un pryd, trwy gyfarfod a phobl, yr oedd o'n gosod y sylfaeni ar gyfer y seiadau oedd i ddod yn gymaint nodwedd o fethodistiaeth y cyfnod. Bwriad y cyfarfodydd oedd bugeilio, addysgu, a magu'r credinwyr newydd, ac yn ddian iawn mi oedd gynno fo gryn rwydwaith ohonyn nhw. Ym 1737 mae o'n ymestyn i gylch, a thrwy'r ferch oedd yn ddiweddarach i ddod yn wraig iddo, sef Ann Williams, o'r Ynys Green yn Erwyd, mae'n cael cyfle i brygethu y tu allan i'w sir enedigol. Yn y cyfan i gyd, mae'n debyg mae'r llunau symbolau o ddiofid nad oedd yn gwybod am unrhyw un oedd yn ceisio iachawdwriaeth. It grieved me, meddai yn ei hunangofiant, that I had neither seen nor heard of any in the country who seemed in earnest to work out his own salvation or to have any saving knowledge of God in Christ. Felly gwneud rhywbeth ynglyn â hynny oedd ei fwriad.